teman-teman, ini lagi libur sekolah. Aku sama Fatih ada kegiatan di NMSTaste Cafe bikin jalibum. Ini aku lagi main game sama Adam, teman baru aku. Aku lagi jawab pertanyaan varian dessert NMSTaste. Bisa jawab satu dapat surprise deh. Nah, ini kita lagi mempraktekkan bikin jelinya. Nonton sampai habis ya. Terima kasih. Guys, jadi